Cari dong orang. Presenannya berapa duit? Iya. Ya, Cari, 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 cari. Nah, ini. Aku pasti kembali. Pokoknya kalau pilihan gua gak bakal meleset dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Apa sih, ada apa sih? Muka lu tuh kayak terminal Kampung Rambutan kali. Lu kira mau gua ke Metro Mini lu? Mali, Ah, gue lagi punya masalah berat, Mali. Yang berat bukan masalahnya. Yang berat gigi lu. Masalah apa? Masalah apa? Masalah apa? Bilangin dong, gua kan Ini kawan. masalah masa depan kita, Mali. Masa depan gua ketahuan itu banyak di depan. Masa depan gimana maksudnya? Gigi lu ke depan, gua kesel. Tuan putri kita itu nitip surat ke gue. Sekarang suratnya nggak ada, kemana, Mali? Nggak ada. Pokoknya lu tanggung jawab, dipecat lu. Lu bantuin gue dong, Li. Bantuin gimana? Gua nggak tahu. Mula-mulanya nggak tahu. Mulanya gimana mulanya? Tuan Putri, Hah? tadi nyerahin surat ke gue. Terus? Narji, ini surat penting. Titip, gue taruh kantong. Sekarang gue nggak tahu kemana suratnya. Mulanya gimana? Mulanya, mulanya. Nih, mulanya. dia. Tuan Putri nitip surat. Nih, misal gue Tuan Putri nih. Apa Tuan Putri ya? Nah, Nanti, Iya. ini surat, baca. Iya, saya taruh kantong. Iya. Tuh. Terus? Nggak ada suratnya mana? Wah, bener-bener bego dah lu. Nah, ini apaan? Ini gigi lu nyangkut di sini. Ini bener-bener bodoh nih anak. Iya. Sekarang kita harus baca suratnya. Nah, baca, baca. Kalau masalah baca kayaknya lu, Mali. Soalnya lu tuh orangnya romantis. Kayaknya gue tahu bintang lu tuh Sagittarius. Artinya? Sayang giginya tak pernah diurus. Tuh. Coba, coba, baca, baca, baca. Narji, sebagai ajudanku, saya yang bertanda tangan di bawah ini, cariin, Li, cariin, Li. Nyari apaan sih? Gak ada. Saya yang bertanda tangan di bawah ini. Kagak ada, Ji. Kalau ada mah. Ini. Surat, surat, surat. Saya ingin sekali mencari jodoh. Saya sudah lama belum juga menikah. Tuan Putri cari jodoh, lu cari dong orang. Presenannya berapa duit? Iya. Ya, Cari, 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 cari. Nah, ini. Aku pasti kembali. Pokoknya kalau pilihan gua gak bakal meleset dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok diam aja orang Assalamualaikum? Kalau emang ini jodoh lu, berarti lu ada presenan buat gua. Anak majikan cakepnya luar biasa. Kan gua kemari kan lu yang ngasih tahu. Iya betul betul. Enggak. Katanya mau nyari jodoh. Lah kan gua bilangin begitu. Kamu ngomong itu. Barusan. Ini semua lu yang salah, Mali. Lu yang salah. Kok gua yang salah? Kasih tahu dong tujuan datang ke sini tuh cari jodoh, terangin dong. Udah barusan. Lu harus kasih tahu dong. Budek hidup lo. Datangnya gua kemari, gua diundang sama dia. Kasih tahu. Mau ngapain? Mau ngapain? Mau cari jodoh. Cari jodoh. Cari jodoh. Gua datang kemari, ya enggak dikasih tahu sama saudara Mali. Mau ngapain? Cari jodoh kan? Cari jodoh. Lah bagaimana sih, Li? Salah dulu. Lu juga sih, kulit kusut, otak ikut kusut. Terangin dong, dia mau nyari jodoh ke sini. Telat. Sebel gua. Iya nyari jodoh nih, makanya ini yang gua cari. Ma, Jangan dilihat budeknya, gobloknya lihat. Gua Ceweknya mana? Duduk deh, duduk deh. Duduk, Silakan, duduk, duduk. silakan duduk. Silakan, silakan. Silakan duduk, sebagai tamu harus duduk. Jadi maksud gua begini. Makanya. Nih, dari besi kuat. Masuk duduk gua menghormati lo, lo kata tamu Tamu gua. tuh harus duduk. Hormati duduk aja biasa-biasa Jadi aja. saya cari air dong. Duduknya kayaknya kurang nyaman, coba kamu yang duduk. Coba kamu yang duduk. Nah, duduknya nyantai gitu Duduk kan. bagaimana? Set, set, duduknya gitu. Nah, gitu. Masa gua yang bikin, gua yang bahaya. Baik, saya akan membacakan kriteria untuk seorang calon suami. Mudah-mudahan berhasil. Hah? Mudah, Kasih tahu Mali. mudah-mudahan berhasil. Siapa? Lu mudah-mudahan. Mudah-mudahan gua Jarot. Ini mau dibacain. Mau dibacain. Mudah-mudahan berhasil. Bacain, bacain, bacain. Yang pertama, dia adalah seorang pria dan bujangan. Seorang pria, lu ya budek ya. Nggak usah. Seorang pria dan bujangan. Seorang pria dan bujangan. Gua mah nggak usah dibisikin, kagak budek, yang budek mah lu. Makanya kalau lagi dibacain dengerin. Terus, terus. Pekerjaan mapan. Pekerjaan mapan. Pekerjaan mapan. Pekerjaan mapan. Ibu bapak siapa yang punya anak bilang aku? Si hani aku tolong carikan diriku, kekasih hatiku, siapa yang mau? Ini. Mau ngapain Ji? Tanya Ji. Ini yang nganter gua. Oh. Nih pesuruh gua dia. Oh, pembantu. Nganter apaan gua ketemu di sini? Ih, dasar lo. Tanya Ji, tanya Ji. Nggak diundang, nggak apa tahu bahwa gua mau lamar ya. Tunggu, saya mau tanya bapak ini dulu. Bapak siapa namanya? Hah? Nama siapa? Nama. Kok dia galak sih? Hah? Dia galak sama gua. Kaki kenyak, kaki, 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 kaki kenyak. Apaan sih? Kaki kenyak. Kaki. Dia juga mau. Mali. Lagi nginjek kaki nggak pakai perasaan lu mah gimana sih? Emang kaki lu kinjak? Barusan orang teriak-teriak. Mali, sekarang kamu yang tanya dia. Tanya, tanya, tanya. Mau ngapain? Masuk kedatangannya mau ngapain? Lu kemana aja sih? Heran orang kesana ngikut. Ini anak kayak Raron nih gimana? Lu gua mau nanya dia, lu pindah ke sana. Ah, Lu ngajak-ngajak melulu. sama yang ngajak sumbang lu. Hei. Ntar dulu nih gua lagi sewot sama dia nih. Udah elah. Orang kalau nggak ada edan ikut-ikut ke sana. Udah, udah. Ntar gua cakar dari bawah. Iya. Omelin, omelin. Hah? Omelin. Gue ngomelin lu. Balik. Orangnya kagak ngerti. Mali, Hei penonton! Bisa main bola nggak? Bisa. Ini lapangan. Gue dibilang lapangan. Mau apa mau kemari? Hah? Ada perlu apa? Ya gue sih lihat rame-rame aja gue datang ke sini ada apaan sih? Di sini mau cari jodoh, sayembara. Wih, cari jodoh. Buset. Hebat lu. Asik gue. Cari jodoh. Kawan teman-teman. Mukanya kayak taplak ya. Tanya dia apa? Tanya ngapa? Kenapa? Kenapa lu? Kenapa? Kenapa Tahu ketawa? nggak? Kenapa? Hah? Tahu nggak kenapa ketawa? Dia ngomong apa barusan? Ya. Mali dikatain mukanya kayak taplak. Mali mukanya kayak taplak Mali. Ngatain gua.